kae-kaey ng tawen, panungpalan dilubong, sisik ay sisak mamati takuamin. Umaling panungpalan, maokrat din listaan di Kristiyano, kailan kinaanos mo. Nabayag ay naibagbaga din kalindyo sin Biblia, asiet kalasoy ka, pilit ay mataynan ka. Magapay di babawi, no umalis Kristos di mansingir si pamati, sinaduma-duma ay ili. Maukrat di listaan di Kristiyano, numaukrat di listaan, yanagan mo adi kadtengan, anggay magay maamagam, tandinumteng at pangukuman. Eduani pay ay tiyempo, estenta ko ay man Kristiyano, tano umalis Jesu Kristo, nagan mo maawagan to.